Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na, ces tav su no ces no no thiab ces tuaj nyob tim roob ze tshav ntuj xwb yom cov phooj ywg. Yog tias nej nyob ib yam li kuv thiab no ces ho sau ntawv tuaj hauv qab na yom, sau ntawv tuaj hauv qab qhia rau kuv paub thiab yom. Ces hnub no ces kuv tsis muaj dab tsi thiab yom, tiam sis kuv yuav los hais tias yog hais tias peb cov ua YouTube no yog hais tias nej kam sib pab txhawb thiab ne yom, ces kuv txhawb nej, nej txhawb kuv thiab ne yom. Ces nej đăng ký rau kuv, ces yog hais tias kuv lub máy yog tias roj tag lawm thiab kuv tsis xyeej no ces kuv thiaj tsis ua li hais thiaj tsis nco qab nej xwb. Ho yog hais tias kuv lub máy roj tshuav thiab kuv niaj hnub live, kuv niaj hnub xyuas YouTube xwb ces kuv yuav pab nej li na yom. Ces nej pab kuv thiab kuv pab nej thiab na yom. Ces peb xav ua kom lub neej tom ntej no peb muaj xws li luag lwm haiv neeg ces peb yuav sib pab txhawb na yom. Ces hnub no kuv tawm los hais li no xwb na, nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na.